Teron nokhum teri piyamai pen deng Japan karcho ajai meke deng pon. Teron nokhum teri piya bidisar MLA rupsing teron pen kaping khat pona tengsi. Deupani deng ja along an nang kahumri la pen karcho ajai mek misen pen deng pon lo. Kedam tang arni nijang Karbi Anglong pen rong hang rong bong ching TV hong rong bong la pen amri rong bong pen nang chengsi. Aruni phaikri pho arni an lakhain koirapli Deupani constituency arloke deng Japan teron nokhum teripi amai pen karcho ajai mek deng ponlo. Bangso karcho ke deng pon ajai mek along teron nokhum teripi amai pho Rupan sing teron kong chun bang har sing teron pen chenglok man pen ke the ki ding atum chitong dun si karcho ajai mek misen pen pachun ponlo. Bangso along teron nokhum asang tar sitami langponlo lapen sang tar sitami misen pusi pherangke atuma thengno nang pachini don anparta horbongar nam pupen jumisen alamthi chithan ponsi karcho ajai mek misen pen deng ponlo bokajan penili tuma pherangke muhiram teron nang kelo berta news report public tv Karbi Anglong aprangsi pini nilitum teron chingrom tiripi amai pen ladak Deupani hawara long dengja karkri mate dengja kurusar hem nilitum nang humri lo lapen ladak nang kahumri ke nilitum teron chingrom tiripi amai pen nilitum bidisar akehai rupsing teron nilitum bhanang pen khata tengsi pini dakwang lo athe nilitum chugedam tang tiripi amai pen isi executive cheparai lo je nijang Karbi Anglong lapen nihang Karbi Anglong sitame nijang Karbi Anglong ke peneng pen ingdeng ethom lo je pinpora ni mate rongbang sokthon khulaso rongbang sokthon mane pinpora ni long khuladak long thoma long lasorni archupon lo lapen khulaso karcho long thom lo ronghang rongbong chingthong rongbong lapen amri rongbong lasi khulaso dhu elitum kaching hon nai bidisar MLA rupsing teron nilitum hanang pin khat lo lasi elitum apin po phansita mai khulaso dhu bangke peneng bangke elitum tiripi mai ta seng lopot lasi midu sitame elitum melon muchot jerap tu neng pusi khulaso chugedam tang tarik kresi nilitum teron chingrum tiripi meyahin pen la long thom sitame nilitum damlo lapen thot angko pu nihang Karbi Anglong bangke pu bangke rongarak mate pinpo pu jituni ki ke hokda madem ave machi pu bangke dengja karkli atum phanle alangli na thana teng pen dengja karkli vek mate dengja karkli rong mate dengja kurusar phanle ri rahu daglar chewdamoi pusi alangli na pil khada teng pen sin nilitum pinidak Deupani along sitame dak dengja karkli vek kurusar hem nilitum kurjona hem nilitum nang hurilo lasi pini labang so nang ka humri long nilitum bang rapet aprangsi nili nang litum thengno pachini kangtung lalu je nilitum teron chingrum tiripi amai presiden akehai rupom sing teron datolo lapen adunthu nililong teron chingrum tiripi amai kongchun bang harsing teron lapen duthulang nililong teron chingrum tiripi amai finance secretary dhimring bang kongchun bang alangli Ronjit teron lapen duthulang nililong teron chingrum tiripi amai dunmei phu naran teron lapen duthulang pini ladak bangso karcho melong nang chetong don teron chingrum tiripi amai bidisar akhai sikar teron lapen duthulang dak teron chingrum tiripi amai rapchun bang kensing teron pen chenglok nilitum long dak angke thege ding tum pini angke tong dun lo lasi ladak pini dengja karcho ladak nilitum midu ad sab sovet sitame nilitum kurusar phan arnam ani kapalona bangphu phan nilitum angka masab sovet sitame tekanglo lapen nilitum la kurjonang bong lapen nilitum bidisar rupsing teron sar phan jitu nige bosang thata langlo lapen bosang thata mesen lo lapen al nilitum teron chingdom tiripi me hoipen kurusar phan isi chuni kangla lo je moke bang jelang out sitame nilitum Karbi kurpho bepun met pen eprang
idun thegi phan ar namar no lan se ar domar di noi puchi nilitum teron chingdom tiri pi me pen chuniri kanglong chuningri te kanglo HS lapen HSLC asad langki undun atuma phan karcho ajai meke dengpon tekelangjon KSA head branch satum pater piponsi HS lapen HSLC asad langki undun atuma phan karcho mati education awareness program ke dengpon Lasonsi Aruni Phai Kritrok Arni Korkhanthi constituency ke parlo tekelangjon higher secondary school along tekelangjon KSA head branch under Haroghat regional committee atum pater piponsi felicitation ceremony to HS lapen HSLC cum education awareness program ke dengpon labang sokar cho mai along mai chepahem phupon ke hai rong sopo teron pen mai chepahem phupon si aluhi pachini pon lapen la sokar cho mai along aluhi sarpo aman penang ka chitong don Haroghat LA MLA dorsing rong hang stami nang chitong don pusi nilituma pherang ke arun terang pen berta nang pale lapenan parta aluhi sarpo aman penang ka chitong don Raju Tiso Hanbol chairman KAC Dr. Lipson Rongpi former principal of BAD College Difu resource person Madam Margi Katharpi, Assistant Professor of Difu Golf College, Resource Person Atumta nang Chitongdon. Lapen laso felicitation ceremony to come HS Lapen HSLC successful candidate come education awareness program along Lunse poaching by Tiso Phantami nang Chitongdon si Loke Charlie Riso Ejang Atuma Phan Jumisen Alun Pen Aning Parong Tika. Lapen halapu KSA Haroghat Regional Committee President Bodho Terang Chitongdon lapenan parta thengmuchot remuchot lapen ke thekiding atumta Chitongdon si labangso felicitation ceremony to HS lapen HSLC successful candidate to education awareness program ajai mek mission pen pachun ponlong lopusi public TV Karbi Anglong sai hemalong bertanang pali Labangso felicitation ceremony to HS and HSLC education awareness program amayalong special guest kachupapon abang phu abang phiatum HS lapen HSLC asad langki undonatuma jumisen alam thantikang lapenan parta arta kavipen penan kedo pisoke analam hai hoisi tami thantika lapen Haroghat LA MLA dorsing ronghang karcho ajai mekpen Chethanjimom along HS lapen HSLC asad langki unduna bang phubang phiatumaphan inodalong suri ke thamatang ka pipa jerpon popusi HS lapen HSLC asad langki undun ariso ejang atumaphan lamchak piteka tangti nona bangki ang tonalam Haroghat LA MLA dorsing ronghang pherangki aphan nangkapachini donalam thepenle arjupon iksina Denarong penili tuma pherangki arun terang nang kilo berta news report public TV Karbi Anglong gedeng pon phalo si dum dak dodun lo pente miulo pen la sona sai ang deng kipi pon pen jihan jimung ji pare asai me jai me gedeng pon permission lo sinilihin pendame la non pening ke pas au sumar tum hanan har sani be meti pas tum hanan ini madame suri thom so MLA fan ben kerapi fan bang si ni nabi jai tikang lo pente rang tu banda churu lo pente hilme pilo on Charlie mesen ben Charlie thegi Sir lai tekelang ini harus yang sekolah hin pen si pinpora lo na pin la sa ke council ben jing bai po te MLA scheme ben ke la so kado ke claim ke ne de ji sida MLA scheme ben ta mis thetan school muka jeneba non karko kuluni dokmuka hawraghat parkup already 7.5 crore la bangso scheme school state pen kipido MLA tumphat thala bangso scheme sinili hang bidun ko sinili ding mathalo apete aso sa jaga kaman bangke council pensi dan department education pensi deng ko